Okwatsirwe na Amina Nantongo, ori mukuru w'eishomero rya Kyabandara Madarasat Primary School, eishomero rya gavumenti eririkushangwa omuri Kyabandara Sheema Central Division omuri Sheema Municipality, bwanyima y'abazaire okweterera enduuru ngu mukuru w'eishomero takabaasa kwikiriza abaana baabo kushoma baaba batakaherizeyo school fees, batyo nikwo ab'eby'okwerinda okumufundiriza yaaheza kubabinga kandi tushangire abeegi nka nkaaga omu ishomero ryona. Who gave you the permission to chase students to go home for school fees? First of all, you are, nimwe mwangambira ngu mushashura, nibabashashura capitation grant, nibabahereza chalk, nibabahereza emishahara. Who gave you the, the, the authority to chase our students? Ekisingire okubatabura n'okushanga ngu kuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'etaano, eishomero eri erya Kyabandaara Madarasat Primary School rihikiise abaana babiri bonka omu idaara ry'okubanza. Na performance kushanga kuruga 2015 batungire abaana babiri bonka omu first grade. Mbwenu hati ku oraabe nooyakiira sente zirikuruga omu bazaire kandi n'abaana batakuhika hati esente ezo n'ezaaki? Does it make sense to you to kill lessons for a meeting? Ndiyo niinyenda Yes or kukworeka no? my schedule reka banze ompe time give me time mbanze Yes nkushoboorere. or no? Rdc arabwire bakuru b'amashomero ga gavumenti abarikukora nk'ebi ngu barekyere aho kujumisa gavumenti ya NRM eyareetsire boona abashomi. Ahu turatunge ripoti ngu omwana baamubinga ahabwa school fees eziri illegal, nituza kugaruka tubakwate. Ogu n'obu araabe akwatsirwe, agarukire yaarekurwa bwanyima y'okwemererwa. Gashakwa Michael Atwakiire.